Kier wak mas accion, pero mi ta kere awor aki cu nos tin e presion di e 150 aña of aniversario di 150 aña di abolicion di sclavitud. Nos tin un gobierno na Hulanda cu ta na fabor di e, ya, e coregi e democracy deficit. Mi ta spera cu e contenidonan aki y e pasonan pa duna contenido di esaki lo sigui. Ariba reformanan mes, nos ta necesario. Nos Aruba mester, mescos cu e otro islanan, si nos ta bay ta exitoso, si nos ta bay crece economicamente, nos tin cu bay ehecuta loke ta den e landspakket. Ta cosnan cu nos mester, kisas no ta politicamente facil, pero nos mester restructura pa nos ta exitoso y como pais y pa nos prospera den siglo 21. Dus esey ta un area di preocupacion di nos partido, pa e reformanan aki no cay banda di caminda, pa realmente nos ehecuta, pa nos por crea un economia resiliente y dinamico, pa nos enseñansa ta esun miho den posibel y tambe pa nos por brinda un nivel di salud, di cuido y tur esey, simplemente pa Aruba wordo administra di un manera mas eficiente. Pasobra ora nos no ta administra e fondonan publico nos tin di un forma eficiente, esey ta crea pobresa y esey ta netamente loke nos ke evita. E dinamica di nos politica ta asina cu bo tin parlamentarionan, esunnan cu menos voto ta keda den parlamento. Dus pa nan bin bek riba lista, dus esnan cu ta sinta den gobierno, ban bisa te hasta si nan no ke bisa cu ok, nan no por bisa nan kico pa haci, e pensa, e lider di partido ta sinta den gobierno, e ta controla ken ta bin riba lista of no. Dus den cierto forma gobierno tin algo ariba e candidatonan, sigur di e partido mas grandi di coalicion. Algo wel bo ke sigui den politica, bo ke bin bek riba lista, bo sa e tin influencia riba e parlamentarionan y esey no ta funciona bon. Dus realmente nos no a papia hopi di con pa corigi e stempelparlement, awor aki den e independisacion di parlamento, ma bin cu proposicion pa cambia con parlamento ta wordo disolvi, cu lo duna mas contenido y mas balor na con parlamento ta funciona, pero nos no a bay asina leu di pensa cu ok, nos mester bay reforma nos sistema pa kisas eligi e prome minister directamente y parlamento apart. Esey ta e miho manera pa bo kibra e relacion ey. Pero ya, nos tin cosnan importante nos dilanti y realmente mi ta keda enfatisa e reformanan mester bini. Nos mester restructura nos pais, nos mester maneha nos finanzas publico miho pa nos por tin mas fondo pa inverti den enseñansa, salubridad, crisis social y e berdadero retonan di pais Aruba. Si nos sigui haci loke nos ta bin ta haciendo e ultimo 20 añanan, nos ta bay sigui haña loke nos ta hañando e ultimo 20 añanan. E ora pa restructura ta awor aki. Mas tempo nos perde, mas doloroso e restructuracion ta bini y mas pobresa lo sigui crece na nos pais.